Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí fura Rohingya zati zedún asó, beggúnor añárar zedún fuañijja aijja friend ókkol asó, onoráre beca beci cúkuriya gorír añár torfóttu. Allah taala beggúnoré bála rakók. Hás gorí óre Arkanor Mondur babote, Mondur uttore maramari dinor babote kessú hotá hoiyum buli aca gorír. Alhamdulillah, cúkuriya. Ziyán niki Mondur uttore, alhamdulillah, cúkuriya, Mondur uttore ziyán niki Morikkom buli hoi zaga asé, goto hailla 9 tarikor mazé beca beci zobordos gorí maramari diyé. Alhamdulillah, dua goró, onora duar aros, onora fura Rohingyattu duar aros goijjé, onora dua goríba buli aca gorír. Alhamdulillah, cúkuriya, Allah pakor beci beci cúkuriya gorír. Allah añára onora beggúnoré nizor hók jamator báiyain zedún asé beggúnoré support goríbolla Allah taala toufik nosib gorouk. Cúkuriya zanair báiyain, beci beci kúci lager. Tuáñra beggúne dekór, yiántu 27 tarik, 26 tarik, 27 tarik lói regular fottí mottí maramari onora dekór. Nizor báiyaindólla onora dua goró báiyain. Kiyólla goijjé gile añárattu yián bade rasta ar oinno rasta onekká nái. Hono Bangladeci añáráre hók loi no dibo. Hono giya yó añáráre hók loi no dibo. Hotá buzí faijjó né? Toi goto hailla lóti aijjó foijjonto maramari soler. Alhamdulillah, onora dua goró, duar aros. Ji, ji, cúkuriya. Muhammad Sadiq, cúkuriya bái, alhamdulillah. Allah taala onora beggúnoré bála rakók, beci beci cúkuriya gorír. Toi eçé aró kessú hotá, zoruriya hotá onoráre hoibolla mone hoór, aró uggúa añárar báiye kessú hotá hoibó. Te onorá incállah fúni faribá. Te kiyólla goijjé gile beci beci cúkuriya gorír onorá zedún báiyain live or mazé aiyóre soódde baf báiyain maa boinain, onoráre beca beci cúkuriya. Te añárar báiyain de ehón hár hontu báiyaine zor, beci zor der, buijjó né? Tará bát hoçé far, tará faní hoçé far, tará ki mogóz zalani soibo né? Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji bái, cúkuriya. Muhammad Toha, beca beci cúkuriya. Toi dua goríba báiyain hámica, nizor báiyaindólla, fottí mottí onora dekór. Yiántu eddin uddá bad nái, idor din uddá maramari goijjé. Te aijja yó uddá maramarir mukámukí asé, hodún mazé hoilé hoi no fari. Moijjé hodún, maijjé hodún, incállah onoráre mumikká añárar commander sáb ókkole incállah hotá tuli aibó. Onorá cúndor gorí ore fúni faribá. Cúkuriya bái, Muhammad Toha. Beca beci cúkuriya onoré. Alhamdulillah. Beci beci cúkuriya gorír. Te dua goró báiyain, añárar murubbi sáb ókkole hotá ekkána gorí hoiye zide eçé hono moijjé, hattú hodún moijjé, te añárar báiyain diye kessú duk faiyé hoódde endilla fúnir, Mog bagide beci beci mara aiyé enkor. Buzí faijjó né? Cúkuriya gorír, alhamdulillah. Beca beci cúkuriya. Ar uggúa añárar bái, uggúa hotá hoibolla añáttu onoráre fúni faribá. Beci beci cúkuriya. Ar ekká beca beci zoruriya hóbor báiyain. Duar aros onorá dua goríba. Añárar muhaddes sáb zibá asé, Bangladecor mazé tará háiye de añárar Bosomodi Ataullah sábor, inor babote kessú onoráre hotá hoiyum buli aca gorí. Cúkuriya bái. Cúkuriya, onoré beca beci cúkuriya. Añárar Muhammad Toha. Baade ar uggúa. Noile. Nurul Amin likké de né? Ji, alhamdulillah. Nurul Amin arekkána gorí ore mention gorí diyo namore. Ji, alhamdulillah, cúkuriya bái Nurul Amin bái, beca beci cúkuriya. Ji, ji, añárar zibá muhaddes sáb asé, ibáttu ekkána gaar mazé ocúk mikká wa, goto hailla ekkána gorí hóbor faiyí, hás gorí onorá dua goríba añárar muhaddes sábolla. Beci beci ekkána gaar mazé ocúk mikká wa, dua goríba hár ek báiyainde. Te alhamdulillah, cúkuriya. Toi ziín niki yar age hodún onorá añára ziín niki báffilam, añárar Bosomodi Ataullah sábore, añárar muhaddes sábore de asé Bandorbonor ziyólor mazé liyaicce, hénte hodún ziyán niki báffilam añára, ín ekkán uddá no báiyain. Toi hás gorí ore ítarare aijjó Dhakar mazé rakí diye, Dhakar mazé rakí diye de aiyédde 18 tarikor mazé taralla ki, añáttu añárar ítarare kuthot tuli buli hoór, dua goríba hár ek báiyainde. Toi cúkuriya goró, onorá zedún báiyain murubbi ókkol, onorá dua goródde báiyain, ador muhábbot goródde báiyain ókkol. Ítaralla dua goró, ítara eçé Bandorbonor mazé no, ítara óilde Dhakar mazé. Ítarare aiyédde 18 tarikor mazé tarare kuthor mazé tulibo buli hoór. Te incállah, dua goríba. Cáker Rohingya, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, zindabad, cúkuriya. Alhamdulillah, añí foriyum, lamattú comment foriyum, alhamdulillah. Te cúkuriya gorír báiyain, dua goijjó báiyain, tarár, añárar boicómmo ze Ataullah sábore añára tarikor mazé ar moto court miss goríbo hoto dahá zar, fúna zai, fúna aiyér. Te onora hár ek báiyain de dua goríba. Te yián tó uggwá añárar lamattú uggwá bái, kessú hotá hoibolla sar. Ji, ji, Muhammad Toha bái, cúkuriya. Te ekkán gorí ore fúni só bái, bái ki hoito sadde, ki buzaito sadde. Zibá niki Allar torfóttu lidar dil, añárar fitorotor duara, añárar feelor duara. Aijja añára e lidar edde añára ki gorí félaiyi, hárai félaiyi. Zibár nam Rohingya koumor holizar tukurar lidar, Arkan Rohingya Salvation Armyr commander in chief, zibá Abu Ammar Jununi asé, ibáre yó de asé añára hárai félaiyi. Aijja en idor mokar mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorong. Eid ul Adha mubarak. Aijja de asé Arkanor mazé kurbanor Eid. Ar Rohingyar nosib. Ek nomborot Rohingya koum hoóde íba genocide háiya koum, nosol kúci goríyore zat fúra félaidde koum, zat fúra zargói de koum. Dui nomboror mazé zomin sára koum, ar Rohingyar nosib. Tin nomboror mazé nizor zominoré háraiyóre oinno decór mazé aiyóre zúridde koum. Aijja añárar koumoré hondilla gorí zulúm goijjé dé Arkanor zominor mazé, iínoré añára oinno ekkán zagar mazé, oinno ekkán decór háñcor mazé zai faillé mottor foóra féli dé koum. Beci afsúsor hotá, mor Rohingya zati. Aijja fura Arkanor mazé, fura Bormar decór mazé Idor kúci banar, hár decór mazé Idor, kurbanor Idor kúci banar. Aijja añára Rohingya koum dec hárai de hárai, añáráre zibá niki Allar torfóttu lidar dil, añárar fitorotor duara, añárar feelor duara. Aijja añára e lidar edde añára ki gorí félaiyi, hárai félaiyi. Zibár nam Rohingya koumor holizar tukurar lidar, Arkan Rohingya Salvation Armyr commander in chief, zibá Abu Ammar Jununi asé, ibáre yó de asé añára hárai félaiyi. Aijja en idor mokar mazé fottí decót, fottí koumottú, fottí zatottú zimmadar asé, lidar asé. Añárattú aijja lidar hoiyé nai. Dec hárai de hárai, lidar hoiyé hára félaiyi. Añára Rohingya zati ehón lidar sára idor mokat asé, kúcir mazé. Añárálla ó Id boni giyé goi, Id noó eri. Noó kúci, kúci sára boni giyé goi. Noó sinta, noó honomikká zai farir, noó hái farir. Ya Allah, añárar de asé, añárar lidar gua añáráre do, añára magi no zanir, kúzi no zanir, añárar lidar gua añáráre do, hom se hom. Ya Allah, tuñí sailé ziyán só yían ehón gorí faro. Zendilla perecani óibou, perecani yíanoré dur gorí di, kúciré loutai di faro. Fura Rohingya koume dua gorér, aijja Idor mokar mazé, hár midiyar mazé lekér. hár page or mazé lekér, mor báiyain, Ruáingga zati ókkole hoódde, beci afsúsor hotá, aijja añára zomin hárai, lidar hárai, Bangladecór zominor mazé añára hondilla goríyore kúci banair. Beci ferecani ókkol zahér gorér aijja. Kemottu, endilla Arkanor kemottu, endilla Bangladecór kemottu. Mor Ruáingga zatir juan ókkol, onora ziyata ó. Ore ar háñcor mazé ar kúci no bano, ar kúci no goró. Añára haró nati haró fúti, aijja hoçé zurir, hon hon decór mazé zurir, hon hon kemor mazé zurir. Añárar nizor zominnán, nizor nai hára deccán, hágura funa Mogore diyóre, añára aijja añárar gairot hoçé, añára hon, añár nam ki nam, añí haró fua haró nati, hon farar, ín monot asé né? Ín yad gorór né idor moukar mazé? Naki óde foolaiya dóilla tin háñca di di kúci goródde, goródde ki? Yián mor fottí uggwá Ruáingga báiyain ókkol, juan ókkol, onora báfi só, añára hon halotor mazé, añára ki gorídde, ki añára bol naki sol, báfi só. Toi mor Ruáinggar juan ókkol, onora aijjó thaim asé, ecár ottó óileyo aijjó thaim asé mor báiyain. Beca beci añárar mozolum maa boinain de, gura fuain de, murubbi ókkole beci hañdi hañdi ferecani ókkol aijja idor moukar mazé zahér gorér, onora no dekór, onorar muntu aní ditte. Etolla hoóidde, decór halotoré, decóre, koumor fitorotoré, koumor halotoré sailé nosíbore fallai fare. Allar hókum óile juan ókkole fallai fare de. Etolla juan ókkolottu Ruáinggar kucíc gora foribó. Arkanot tuwor hoó, mastor hoó, digiri faiya hoó, beggúne de asé, lamba wá loiyóre de asé, Ruáingga koumoré mari mari aijja hókumot gorér, añárar zomin nilla félaiye, añárar azan bon gorí félaiye, añárar mosóit bon gorí félaiye. Romzanor mazé onoráre yad gorái didde, tarabi fúrai, sandor foóror mazé hondilla gorí kúci aci gorí kéla zade monot asé né? Idot hondilla kúci goittá de nizor decór mazé, ín monot asé né? Aijja tuáñra hoçé goródde ki? Mog ókkole Arkanot kúci banaite banaite ehón Bangladecóre kúna edde kúci banar. Añáráre gairot dedde. Añára ki gorír? Añára morot fuain no. Faille ek báiyoré ek báiye golot, ek báiyoré ek báiye attack goijjum, ek báiye ek báiyoré naforot goijjum. Ín na añárar ham. Beci afsosor hotá mor báiyain. En ekzon mouka zargói de, aijja ho bosór añáráre Arkan sára, zomin sára bana félaiye de. 9 bosór ói zargói. Genocide goijjé de, 13 bosór ói giyé gói. Añára ki gorír? Ekkán gorí zodi Bormís foijjí zodi gile, ín loi duñri dari, honikkat asé, gulami boni óileyo Yurupot zai gulami goríbolla, oinno oinno decót zaiyóre gulami goríbolla kucíc gorí. Añára mor Ruáingga zatir juan ókkol, nizor cúnar dec félai, nizor cúnar decór mazé zimmadari gorí félai, ziyán nizor talent asé, yián de asé nizor koumor muntu, nizor zominor mazé ena goró, yián ena morot fuaindor cán. Añára gorír hoçé foriyar gulami. Yiánoré fosón gorí, etolla Allaye de asé añárar nosíbore bodoli no dibó. Ó mor Ruáinggar juan ókkol, onora Arkanor zominolla toiyar ói zogói. Foriyar gulamire eri félo. Arkanor zomin háñder. Aijja ho bosór Arkanor zomin háñdi, id gora hoçé, tuáñrar kúci gora hoçé Arkanor zominot? Tuáñra ki goró? Mura banai feredde né Mog ókkole? Añárar koum zun asé, unore ziyólor bútore, kemor bútore bon gorí félaiye de né? Tara tara aní Mokfara buwái dedde no ne, ar kissú baki asé no no. Hár more Rohingyar juwan ókkol dua goríba. Allah ye dase añáráre juwan ókkolore Rohingyar hedayot douk, buzíbolla toufik douk. Toi buzái no zanir, bout bái ende dase, bout zimmadar ókkol dhoóñr dhoóñr goloti gorí fare. Etolla golot óile onora maf gorí diba Allar waste. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, alhamdulillah, onora, yián to onorar bái, mastor bái, eto hotá hoiye, cúkuriya gorir. Ar zedún bái ende comment gorór, beci beci cúkuriya. Yián to onorar Abu Ammar nam diye de dahá zar, Junoni zindabad, cúkuriya bái, beca beci cúkuriya, Shakir Rohingya, beca beci cúkuriya. Korimullah bái, gom así, alhamdulillah. Beca beci cúkuriya, gom así, gom así. Allah gom raikké, onorare Allah ye beggúnore bála rakók, beggúnore tesara dinor Eid Mubarok. Cúkuriya gorir báiyain. Ekkana faille like gora, share gori diyo. Ere Facebook ot, TikTok ot beci duk der báiyain. Wallah biccác goijjó, beci beiman endilla munafik. TikTok ot de Facebook in. YouTube ot to bout fare tura amra. Ere loma no fare bái. YouTube ot lal gori diye, TikTok ot lal gori diye, Facebook ot lal gori diye. Te ekkana faille onora modot goriba, goriba. Cúkuriya añárar Korimullah bái. Te hás gori añárar Rufar, Fir likí de, Rufir. Ji, ji, ji. Cúkuriya Ferdous ne ki nam likí de. Lamba gori no lebo nam. Onora zedún Rohingya zati baf báiyain asó, añárattu báiyain ki fikir gora foredde onora gun onora báfi so, cúkuriya zanai. Bec kom óile maf gori diyo, añí live ottu lami zaiyum goi. Dua goriba, muúmikká aró aiccúm incállah. Onora montu hámica bec kom óile maf gori diba deri na. Ji, ji, cúkuriya Korimullah bái. Kol hontú goittám. Ji, ji, alhamdulillah, cúkuriya. Te rakí báiyain, bec kom óile maf gori diyo. Beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.